У Гомелі відбувся відкритий фестиваль декоративно-прикладного мистецтва для молодих людей з особливостями розвиття про створчість довідав. Він зібрав удільників з усієї області у сьомий раз. Сьогоднішній фестиваль примеркували до года Малої Радзіми. Роботи своїх вихованців на конкурс фотоколажів, присвячених родному краю, представили 11 центрів соціального обслуговування насельництва. Перемога у конкурсі досталася господарам фестивалю, центру територіального обслуговування насельництва Чигун района Гомеля. Обов'язковая частка мероприемства – майстер-классы. Мастаки научили молодых людей с обмежеванными магчимостями и работников ЦАНов працевать со скурой, а так само малевать футровой акварелью. Всегда мы берем за основу какие-то новые методы, новые подходы, новые техники. И в этом году мы представляем для ребят очень интересную и такую благодарную технику, где, я уверена, они смогут себя выразить живопись шерстью, которая позволяет задействовать не только ребят с хорошими моторными навыками, но и тех ребят, которые только начинают осваивать ту или иную прикладную технику.